سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب من خوش اومد. امروز همراه با دو تا دوستای عزیز رضا و امین، دوستای من، برای اولین باری که میخوان صدای دیماش رو بشنوند. بریم. نظری دو ساز مودنم نده. چیزی دم مات کال. دیدم بزن سه سه اشتباه میشتم اصلا. من دیگه اشتباه. خب ادامه بده. سس موردنده چوخ نظرات وارده. سس هم اپرا وار، هم به گل آشاس هستن، هم پاپ وار، هم دینده جوزی بیدنه صدای راکستار چیمون وارده. یعنی دوت نفرن دوت دنه خانندنن اشی میرده و عجب ده. O okuduğu yerden hududun 6 oktav fasılası vardı ve bir belen oğuca çıkabilir. Ne güzel kalmış. İcra izinle. Dolda ne bazında lan ki o kadar var. Sen bana hangi modunda ne benadı? İnsafı ben dedin, aslında bu tür eşitmemiştim. Ne hem farazın aşibi çok uydu, bir de
Qalın nazirə mə bilə mə çox canım. Həmizə sən də zəndəmə nədir? Qəşəng oxudun deyəsən mən bu cür ahəng nə eşitmişdim, nə qulaq asmışdım. Pəsli bulandısı çox idi, səsinin vaqən yuxarı bir icrası var. Dostlar, ta videoyun bədi, xuda nigəhdar, xuda hafiz.